Mesdames et messieurs, prenez place. Aujourd'hui, on vous raconte l'histoire de Léopold Sédar Senghor, l'enfant de Joal, qui, à 54 ans, devint le père d'une nation, inventa un mouvement intellectuel qui secoua le monde, et fit quelque chose qu'aucun président africain de sa génération n'avait osé faire, partir. Nous sommes en 1906, dans le petit port de Joal, au Sénégal. Léopold naît dans une famille catholique, alors que le pays est à majorité musulmane. Dès l'enfance, il vit entre deux mondes, et cette frontière deviendra son œuvre entière. Il excelle à l'école, si bien que la France lui offre une bourse pour Paris. Il entre en Cagne, puis décroche l'agrégation de grammaire. Senghor est le premier Africain à réussir ce concours dans l'histoire de France. En côtoyant Aimé Césaire de la Martinique et Léon Gontran Damas de la Guyane, il comprend que l'Afrique ne doit pas se dissoudre dans l'Occident. Ensemble, ils inventent la négritude, un cri intellectuel qui dit « Notre culture, notre histoire, notre beauté valent autant que les vôtres ». Le colonisé prend la plume du colonisateur et la retourne. La Seconde Guerre mondiale éclate. Senghor est fait prisonnier par l'Allemagne nazie. Dans les camps, il continue d'écrire. Des poèmes. Toujours des poèmes. Après la guerre, il entre en politique. Le 4 avril 1960, le Sénégal devient indépendant. Senghor est élu premier président. Il gouverne 20 ans. Il muselle parfois l'opposition, emprisonne des adversaires, mais investit dans la culture, dans l'école, dans la stabilité. Puis, en 1980, il fait l'impensable. Il démissionne. Volontairement. Lucidement. Passe le pouvoir à Abdou Diouf, premier dirigeant africain de sa génération à quitter le pouvoir sans y être contraint. Il rentre en France, s'installe en Normandie avec sa femme française Colette, et continue d'écrire. En 1983, l'Académie française lui ouvre ses portes. Premier Africain à siéger sous la coupole. Il s'éteint en 2001, à 95 ans, dans sa maison de Verson. L'histoire de Senghor est celle d'un homme qui refusa de choisir entre ses identités. Il porta la contradiction comme une couronne.